Nkonya konyora eschool fees, mokong'akanera ngoserigwe eschool fees botambe botambe, ngokwanete na tata igoro? Ee gaki baba omwana one nyaitondi nakwanete na tata omino igoro, agateba chibesa nachio echi agasaine konya gokorigeria alafu erinde onyare koba gokonyara gokoirana esukuru gochia kobera na abana bande. Kwani ng'ai akorusia chibesa akonywera amarwa atabwati chibesa akong'akanera eschool fees? Amarwa oranyore na abasani baye akare kwenda gochia paara abwo bamogorera, besa chirochio tabwati ase bono iga. Aye naki ogokora kwamenya na abasani baye bakomogorera igo ngwamotebeti. Aye atabwati kende agokora mono naye noroche nisiko are tata omino lakini nate nagasaine kabisa gotema ase akonyara arore gose nkonyora are ebesa akoirera esukuru omwana one. Nabo naseretigwe igo last year botambe botambe bakangairora naende inche nagatang'anire esukuru baka bono nkoba noo number 30 gochia gosieka. Tokumi ngotoka chire buna chigotoka iga. Ojoinetie abana bande Monday, mogende nabarabwo mochie gosoma esukuru naende obe omwana omuya. Tata omino nkorigia are chibesa nabwate ebidii emi, ebidii ero nabwate ya okorigia chibesa. Igo ninde agotebetie akonyora chibesa echio? Toramoa goika Monday iga nabo okonyora chibesa echio chiatokire ogende esukuru, goika Monday. Buna bogochia Jumatatu iga, oesibie mogende nere mpaka esukuru okonyora oronyorire ebesa nere are koegwa, ase naro achiete akabarua gete. Akabarua bori, naki atarantebia inche naki atarangwanera iga. Intwe twakwanche twakwanete nere, agantebia akabarua nkare akogenda buna agokora iga akoegwa ebesa eye naye naye echibesa eyio naye akorigeria. Ah lakini tata oyo inche anchaeti ntata bori? Yaya ntata omino ntata bori, Eh. igo nobwate tata omino omong'ao gotatiga oyio. Yaya tata enchera anchaeti inche Omonwa ng'ina goseri oyio. botambe botambe esukuru atari kong'akana eschool fees Omonwa inche oyio yaya. onyoirane ase kwanyorusia. Inche ng'ong'anya ande Ori nomburu ntata ng'aga iga omino. nchikomenya nombwanti ansome. Ori nere tata omino, tata omino taiyo ande gotatiga ere. Igo omonwa oyio ase kwanyorusia onyoiranie ororo. Ng'o ogotebia titari tata omino? Aye nabo oranyore tari tata. Ntata omino, oyo nere tata omino. Aye tata, nkwandiananie ebesa yane omanyete. Ya omanyete, ekero okogorire epikipiki nari okoboka kwaiyora igaa naki tokobeka. Nkwandiananie ebesa lakini ayio erire. Epikipiki nkoira yaani tari bobe, o- eki na egento ogochia Ya, tobwate koeresa. pikipiki bono iga Nkoira tokogenda epikipiki- ekenyoro. Nkoira epikipiki chitegeka ibere gosibigwa kare gwachakire koira omonwe oo, naoniri, nokoni chitegeka Araia ibere. ogacha ogakasa ekaseni yago, togakira, Igana- tokaombi, igana- tokarigereria ng'a naki tokobeka Omanyete ere ase nkwa- narure aro, eansa. Ngwachaka ng'a oo, ng'a inche kenyoro eke oo, ng'a pigipigi, omanyete inche gotagacha tari gwancha kwane. Igo Nogwancha na- kwang'o. igo ndagotebia, gotagacha tari gwancha kwa. Tari gwancha kwao. Noboremo. Nagora, nagora chitibo ibere chiomochanga, amatobori akabuchora abwo chiribunye, endubu ewiki eywo ende ekamburukani ayayaya, ombe ewiki eywo ende ekandoma, tari tari gwancha kwane omanyete ntaragacha, Sokoro tiga goteba ratiga, ekemo. ratiga, ende ekandoma ewiki eywo ntari korara. Tata nkacha gotebiwa na omogaka oria oyonde, agacha gontebia ng'a karaonie nkore gose mbuya ore, omanyete nkaonia nkaba buya. Nkaonia amatobori arire omochanga nkaba buya pi, nkaba buya pi, igo bono karakora iga. Egento ogochia kwangoki, Iga. enyasore gokogambera. Iga ne Naende tokonyara echang'a- koegambera aye oboere ekero abatari inche amarwa ane mbuya gochia kora egasi. Echang'a enyinge ngasikia ogokora kwanyora gose nogocha gonsaberera na kondiana nichio chenji chiane, kwanza ng'a ng'a chiribu chiria chiane isato. Roche gwachakire ko- korika chibesa kwaerire, Kenya Nairobi Oera koirana ore. gento ki gose tiga nkoenda ande roche Nairobi ng'ai koirana epikipiki ore. yane. Nairobi Nairobi ki. noo okoirana Iga naende. nonde ekenyoro eke akaborimo karia toragakora omanyete na Omanyete otarache ekenyoro eke, Igo. ngeta yarenge igoro. Nimete nong'angete lakini akaborimo karia, karabwo karia nkoragaaka tore. Lakini otarache ekenyoro eke. Karia kabo nyomenda Ah, karabwo tora. kari- ka- Karia oborimo- amang'ana twakorire. oborimo, ogontebia bono iga, to- by the way, ekenyoro eke tokorwa ore mono, tiga ngoe ekeene. Tiga ngo bono oboremo boria. Kwararigirie ase Kai otindete? nyomenda ago nyomenda ng'aki atagete oboremo kwanza tiga ng'akare komang'ana. Naki nyomenda atagete oboremo nere na omoiseke otakeire arigie omosacha obwate oboremo ache bono eki naki nonya nakaraigwe mh. Ngotegerete Kome lakini komenta ande twenty aye echi kwende karang'ike karang'eresa. gosiabokani bangi yoka enyasore eng'irete. Oria nere tata omino okonyorete. Igo bono onye kogotwara amang'ana ande ng'a tari tata omino, igo omonto nare ogotebetie tari tata omino eh. Aye onde tanya gontebia lakini enchera ago behave nabo oranyore tari tata. Yaya oria nere iso omonwa oyio ase kwaruseti onyoiranie ororo timbasi kogochwata nonya ebiranya mpaka. Tobasi gokwana iga ase abanto kabere abaamate baraigwe amang'ana aywo, nki orabatebie ekero kwarusetie amang'ana ayio. Mbuya abaamate baria ase naye tore naye iga iga intwe tweka. Tokoimoka ochie oye bono ore gwakwanire ase abaamate bare ng'a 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 tari tata ominto naki oberete isiko. Sawa. Oiranie omonwe oyio ase kwaruseti, kwanza imoka orore ogende origie nonya na agasiri ogende maate maye emete maate Yaya aria inche oraburugera muncha onkori chinsiaga egasi chire botambe ororo. botambe nende morochi Onye nisukuru. noraburugera chinsiaga chire mogondo maate iga aria, omanye koganyera jumatatu boki, okobe gochia esukuru ebesa gegotoka. Yaya mogondo inche tindi gochi bono nakani. Mogondo rende gese goika ochie, Yaya inche omwana tindi gochi. omoigweri goika aigwe eki Bono omoigweri iga na akomotebia. irang'a ne eclass ime inde na abana bande ira ting'e. Bono ninkore, jumatatu okogenda esukuru. Goika ogende mogondo okore egasi, tokobera isiko oisaranse bosa igo. Nkoende esukuru torafunga amache gokora egasi ekero erusa Gokorwa yabeire buna mogondo, abana oche bande. ominyokere oche orete amache, omanye kobwata oo osibie ebinto, oragere, osoe nyomba obwate egetabu osome oganyere gokia jumatatu ogende esukuru Yaya omwana. bono iga ngosoma ngochia. Karagenda kwanza mogondo buna nagotebirie. Mogondo yaya tingochia. Karaminyoka mogondo aye buna nagotebirie igo, oraende amato aria oraburugera chinsiaga chiria tokoa eng'ombe. Naye ogochia kwanyeuta mono. Tiga echa- Kwanyeutera mpaka amaiso. Tiga echang'a enyinge karantebie naki oroche ngokora, oboremo boria borabwo tikanywa omende atigane aragenda. Bono egento ogokora neke, it's very simple and ninche bono mbe ororo, rende tiga ngotebie rero buna ngogotebia. Keri ngogotebia naki okotakera oteki action. Nabo ndoche. Korwa mambia gochia mambia ende, tiga noboremo boria bori nobw'abande. Bono noboino, Onye tokonyara oboino, kogora boremo, oboino. nobwao. Gose onywete ombangerete ng'a o- otete ng'irane Nairobi, Yamaete ng'a o- nakwarire ne chief, aye toiyo already buna as we are speaking, out. Iga echang'i kwanza genda eh, genda kwanza echang'i etarakenda nore igo onya gonkorera ngogotebia inde oboremo boria naki ngokora, onya gontebia ore echief echief. Aye tuko ndiyo otantebia mang'ana a mogambi. Nki ngoko ngai ngokoirera omogambi? What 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 cause? Rituko ndiyo oragambe nainche torabagambe egento geke sense, omogambi okonya kong'eresa omogambi omogambi ng'a chibesa chiane totigane naye. Ntaboire enyasore nembe. Nabo togotigana aye ng'a aye Ntaboire enyasore nembe. Aye echang'ana engiya. Boka korwa orwa. Inche Echang'ana tindi engiya. tinki gwacha gontebia by the way ase ebinto bionsi bigokwarera ero tigweti nki gwantebia. Yaani nigwete ng'a Yaani korara. okoba naonia amatobori okoba yende yare kondoma tindagacha, naki kwao naki ogochakera konchaera. Ogotera gwa okorara inche kera ase ogontebia. By the way mbono naigure chitoro. Kende nkebe gosoa motwe one. Tiga Karua. echang'a enyinge kwanza tiga orore, ngocha ande gose, gose Soka ngokonyora. korwa. Okonyora ande aye nata na. Soka korwa tata gaka. Mo mwanchaya bono. Kieke bono. Moise okorwa acha konywa chinyasore, ogere naigure chitoro. Lakini obanchiri bono iga amaate, akaraire. Inche nyare.